La mayoría de dueños de HVAC rubbasang firmusto, rubbasang föreningslicense, rikats, rekonstefits no rightwas, isas mugabushno, riki HVAC, generaron ROI real. Olvida los paneles de despacho coloridos. Una plataforma vale solo por lo que mueve tus números. 5 KPIs que todo dueño de HVAC debe evaluar. Ingreso por técnico. Tasa de resolución en la primera visita. Ticket promedio. Utilización del técnico en el campo. Tasa de renovación de mantenimiento. Y velocidad de flujo de caja. Si una función no mueve uno de esos, es decoración. Las 14 funciones que sí mueven la aguja. Despacho por habilidades. Precios planos en celular. Mantenimiento con renovación auto. Gestión adecuada al presupuesto. Análisis de gastos reales. Facturación y pago en sitio. Equipos por número de serie. Fotos y firmas. SMS atado a la orden. Agenda con ruteo. Gestión de planes recurrentes. Lógica de membresía y descuentos. Portal del cliente para aprobaciones. Reportes en tiempo real sobre esos KPIs. Y integración con QuickBooks o tu contabilidad. Select Hub llama a las plataformas modernas de HVAC o un despachador digital. Tiene razón. El software centraliza presupuestos, agenda, comunicación y pagos para que los técnicos corran más trabajos al día, con tickets más altos. Señales de alerta en las demos. Precios bajos, sin modo móvil, sin internet, sin automatización de planes, sin conexión entre despacho y facturación. La cuenta del ROI es directa. Si el despacho agrega un servicio extra por técnico al día a $300, son $1,500 por semana. 5 técnicos pagan la plataforma en días. Las plataformas que fallan son las que se ven bonitas pero nunca mueven el número de llamadas por técnico. Si quieres el análisis completo, las tablas comparativas, las plantillas, todos los detalles. Lee el artículo en Contractor Plus HQ. Enlace en la descripción. Hablamos pronto.